Cihazınızın tamire mi ihtiyacı var? Ücretsiz teşhis sunuyoruz. Kapınıza kadar alıyor ve teslim ediyoruz, telefon veya seyahat gerekmez. Tamir öncesi size fiyat teklifi gönderiyoruz ve sadece onayladıktan sonra devam ediyoruz. Kolay, şeffaf ve profesyonel. Link açıklamada. Bugün, Dyson SV12 elektrik süpürgenizin kırık konnektörünü onarmak için gerekli adımları inceleyeceğiz. Öncelikle, bu işlem için ihtiyaç duyacağımız aletlere bakalım. Bir tornavida seti, lehimleme aleti, küçük bir kesme aracı ve temizlik için bir fırça gerekecek. İlk olarak, elektrik süpürgenizi kapatıp fişini çektiğinizden emin olun. Ardından, tornavida ile konnektörün bağlantı yerlerini dikkatlice açın. Bu işlem sırasında, tornavida setinizdeki uygun boyutta tornavidayı seçmeye özen gösterin. Konnektörü açtığınızda, iç kısmı kontrol edin. Eğer kablolar ya da lehim yerleri görünüyorsa, bunların temiz olduğundan emin olun. Lehimleme işlemini zorlaştırabilir. Bu noktada, temizlik için kullanacağınız fırçayı alarak, iç kısmı nazikçe silin. Eğer kabloların bağlantılarında bir hasar varsa, onları da değiştirmek gerekebilir. Bu durumda, yeni kablo parçalarını temin etmelisiniz. Eğer bunun çok zor olduğunu düşünüyorsanız, evden alım ve teslimat hizmeti sunduğumuzu unutmayın. Böylece, tamir işlemini profesyonellere bırakabilirsiniz. Şimdi, lehimleme işlemine geçelim. Lehimleme aletinizi ısıtın ve kabloları uygun şekilde konnektöre yerleştirin. Kabloların bağlantı noktalarını lehimlemek için dikkatli olun, fazla lehim kullanmaktan kaçının. Tüm bağlantılar sağlam olduğunda, konnektörü kapatın ve tornavida ile vidalarını sıkıca yerleştirin. Son olarak, tamir öncesi fiyat teklifimizi almak için bizimle iletişime geçebilirsiniz. Tamir sürecinin ne kadar süreceği ve maliyetleri hakkında bilgi almanızı sağlayacaktır. Tamam, konnektörünüz artık onarıldı. Elektrik süpürgenizi tekrar çalıştırmayı deneyin. Eğer herhangi bir sorunla karşılaşırsanız, tekrar bizimle iletişime geçin. Unutmayın, telefon yok, seyahat yok, sadece işinizi kolaylaştırmak için buradayız. Cihazınızın tamire mi ihtiyacı var? Ücretsiz teşhis sunuyoruz. Kapınıza kadar alıyor ve teslim ediyoruz, telefon veya seyahat gerekmez. Tamir öncesi size fiyat teklifi gönderiyoruz ve sadece onayladıktan sonra devam ediyoruz. Kolay, şeffaf ve profesyonel. Link açıklamada.